kuj yog Cai Lauj nyob Pham Des tus. Xyoo no kuj cab tuaj koom tsiab peb caug nyob rau hauv Nam Qhuaj hauv no thiab. No kuv los tsom me ntsis rau peb saib hais tias zoo li cas na. Yog ib tug nyuj loj na tus no na. Yog nyuj loj kub zoo thiab cuab xis tas zog li na tus no. Pliaj los yeej tuab tas zog. Peb sawv daws saib me me li no xwb, peb kev xaiv nyuj sib nraus ces peb yeej xaiv zoo zoo lawm na, xaiv zoo zoo lawm. Ces kuv yuav tsis tsom tej yim tej ub tej no rau peb saib lawm tab sis mas yog nej leej twg ho nyiam no los tuaj saib kom txog thiab mas tuaj hu xov tooj tuaj nrog tus tswv tham na. Koj puas laib koj phob nkawd npawb xov tooj? Laib npawb nev los? Npawb nev li cas? Nws txiv kuj mus saib nyuj lawm thiab yog li tso tus tub tuav los yog zov tus nyuj no xwb no ces tsis tau nrog tus tswv tham na. Cia mam muab tus tswv tus npawb vom rau nej, nej mam li hu los sau ntaub sau ntawv nrog nws tham. Hais txog ntawm tus nqi yog nej nyiam nyuj lawm mas sib tham tom qab na. Tsis pom thiab. Ntawm no kuj yog ib tug nyuj, nyuj dub daj duav thiab na. Tus no kuj hnov hais tias tuaj sab Kham Vias tuaj thiab no. Xyoo no kuj cab tuaj koom tsiab peb caug nyob rau hauv zos hauv no thiab yog li tias tus nyuj no nyuam qhuav yog tuaj tshiab xyoo no na. Kub zoo li no na, nyuj ua nyuj tuaj kub nyo tsawv li no. Tsis yog nyuj loj loj thiab, nyuj phab nrab no. Nyuj phab nrab mus rau phab loj kiag na tus no na. Nyuj sib nraus ces peb xaiv yeej xaiv zoo zoo lawm. Tej yim tej ub tej no kuv yuav tsis thaij rau peb lawm thiab tab sis kuv tsom me ntsis tus nyuj li no thiab mus nrog tus tswv tham me ntsis seb tus nyuj lawv puas tau xav tso li cas. Yog cov phooj ywg nej leej twg ho nyiam no los hu tuaj nrog tus tswv tham los yog nej tuaj saib. Nyuj npawg, neb tus nyuj no yog tias muaj neeg nyiam neb puas tau kam tso li cas na? Muaj neeg nyiam los mam sib tham. Hais kiag tias yog tias lawv ho nyiam ne txij ntawm li cas neb thiaj yuav tso tau tus no na? Yog leej twg nyiam raug mas mam li tham mas thiaj paub tham, yog tsis tham no mas tsis tau paub tham li na. Li ntawd, yog tias nej leej twg ho nyiam no los mam li ho tuaj saib tuaj nrog tus tswv tham na. Thov neb li xov tooj soj. Thov neb li npawb xov tooj. Xov tooj yog 92382384. 923 92382384. 82384, 92382384 na. Yog leej twg ho nyiam no hu xov tooj tuaj nrog tus tswv tham na, ntawm tus nqi mam sib tham tom qab na, yog tias nyiam nyuj na. Ntawm no kuj yog ib tug nyuj, nyuj txho dub na, muab hais na, nyuj dub tab sis txho ntawm duav no thiab, kub zoo thiab, tuaj tau haum tas zog li na. Tsis yog nyuj loj na, phab no phab nyuj nrab na. Nyuj nrab.